Letter B, sitarru' inan nomoro' misa', lantang 26, 28. Tu rampo ma'rendenan tedong tongkon ma'tokonan laki, kutanda tasik rara. La indeki alaman letter B, sitarru' inan nomoro' misa', lantang 26. Inanna anak almarhum Nenek Tikuraruk. Sangsiturusan sangtiangkaranna anak almarhum Nenek Tikuraruk dio mai tongkonan Banua Kua. Rampo ma'tangkian suru'. La indeki ala letter C. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Nenek Ipan. Tu rampo ma'rendenan tedong tongkon ma'tokonan laki. Untanda tasikki rara makamban ungkaringa bulawanni tu kutang siaderan. Belanna taruk to siosso' nane' to situran dadi rampo ma'tangkian suru'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna. Bapak Juan Banne Ringgi. Ini Banne Ringgi, dao mai Rantepao. Bapak Juan Banne Ringgi, dao ma'tokonan laki, tu'tun kaboro' lako si bapakna Grace. Sitarru'na rombonganna anak sisambe' sane tongkonan Pasang Bate Batua. Tu rampo untanda tasikki rara makamban. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nenek Reni. Nenek Reni Buntu Bo'ne. Rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulawanni pukutang sipaderan tu Tadeo Sare Pagasengan. Rampo untanda mali tu'tun kaboro' 12. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Nek Mane. Keluarga Nek Mane Bone. Untoding bulawanni pukutang sipaderan tu'tun ma'tangkian suru'. Lalangan ki alaman letter C, sitarru'na nomoro' 26, rombongan Nek Pola. Rombongan Nek Pola Pakasingan. Rampo pamanda' mutorengi rara makamban papinting tana saririnna pukutang sipaderan tu'tun kamarintinanna keluarga almarhum Nek Melodi. Keluarga nomoro' 29, sitarru' 32. Nek Ical tongkonan Bela Batua tu rampo lempatu lako Nek Tandu ba'tu Nek Kapala Tua. Kaboro' lako to baru. Langan ki alam pura. Rampo mentanda mali tu. Reina. La mentanda mutorengi rara makamban papinting tana saririnna pukutang sipaderan tu'tun ma'tangkian suru'. Langan ki alam letter C, lantang nomoro' 26, sitarru' 28. Sitarru'na rombonganna Nenek Seren. Nenek Seren Pagasingan. Rampo lempatu lako to baru. Lalang rombongan Nenek Lala Bo'ne. Rampo lempatu lako to baru. Lalang Makassar. Rampo lempatu lako to baru. Lalang ki alam letter C, lantang nomoro' 29, sitarru' 32. Sitarru'na rombonganna Nek Mari. Nek Mari Batua, rampo lempatu lako to baru. Lalangan ki alam letter B. Sitarru'na rombonganna Nek Rustan. Nek Rustan, rampo lempatu lako Nek Nopi. Lalangan Nek Nopi. Sitarru'na rombonganna Nek Cio. Nek Cio ba'tu Mama Turi, Nek Cio, rampo ma'tangkian suru'. Sitarru'na rombonganna Nek Ya, temen. Hey, Mister Lipi, how are you? Bagaimana kabar? Ya, aman, aman. Aman? Aman dong. Dere na jalan selombo. Kalau kita tidak bagus, kita dimarahi. Sipatua, rampo ma'tangkian suru', la mentama ki lan 32 Parigi Sorong Terian, rampo batu lako Ma'rei, keluarga Ne' Sesa, keluarga Ne' Sesa Patua, rampo ma'tangkian suru', la mentama ki lan nomor 2620. Ne' Anje Patua, rampo batu lako Tabaru, la mentama ki lan nomor 29-tangkian suru', la mentama ki lan nomor 26-28. Sitarru'na rombonganna Dokter Simon Sampe, Dokter Simon Sampe, Sorong Papua, rombonganna Tanta Diana, rombonganna Tanta Diana Tondon, rampo ma'tangkian suru', la mentama ki lan 26-28. Sitarru'na rombonganna anak Ne' Obe, anak Ne' Obe Patua, rampo mempatu lako anak to mate. La mentama ki lan nomor 26-28. Sitarru'na rombonganna Ne' Lenda, Ne' Lenda Mila, rampo. Pong Maisel Papua. Tangkian suru', rara buku tu rampo ma'tangkian suru', kinalolo lanta, la sitiroki kapala tiku. Iyo, kapala mangu. Debani, umbanna da? Oh. Tiri tu metal Debani mi pepalui supale. Rokko liatu. Ya, tiro duka mi to, na den tu kepala lingkungan jo mai. Pagasingan, Bapak Gasingan. Ya. Otiro to nalanto atau kamu megi Pagasingan no. Suster. Kebetulan wakili na tono ko mai liatu. Na tae duka na masalah. Saba' iatu disanga disorong lako tondok. Kona iami misorong te mi tondok sia keluarga ko, ia mangsiama ia to. Oh, nalasan. Rombonganna keluarga Ne' Nika Patua, rombonganna Ne' Iski Patua, rombonganna Pong Lusi Patua, rombonganna Pong Aldo Patua. Jomai. Ya, pertama itu minta jomai. Sadia kunto mangulle de to lalu, kede ko mito disewa de to lalu. Terima kasih, dokter. Sitarru'na tu rombongan la mentama jong mai rombonganna keluarga Nenek Tika, Perumnas Makassar. Rombonganna keluarga Nenek Maria Patua. Ya, berapa jong mai na? Yo, nama pemanta umumna lah. Iya to sambu mito kemarin di Salempang iba tu di Posiaya. Tambahan rombongan, rombonganna Tanta Rumissingi dao mai Matallo. Inang lain, dia ke lain. Inang senga' ia anak pare-pare nangka, inang lain ia biji passasaran tuyu. Inang senga' anak tongkonan lain. Nene' ummamai kada nene' to tuan untulambenni matindo bisara. To dolo napatodolo. Kumua manoka la pa'de apinna mengkairing la roto la lotinna. Senga' oi. Langngan oi sama papa' lain. Kenanga bintoen tasakna daenan tuo balo' lipu tunggo pulau umpokada kake'deran. Ussaran dena tondok dipotanggan napangleon. Angga to tiranu. Natibulan tei sarong natientanni kambuno. Susi tanete lu lembang pangngala' ma'palumingka, buntu ma'palu dio mai. Sangka'na tandung, massea-sea. Mandi rika kipokada la kitude-tuderanni. Tang tatiro rika tau, tang ta'pa rika matanta. Pantan mengkara'pa jamai pentotoan lipu. Makalima'na tiumba lan mai te. Susi ra'kanna anggara makamban buku tang sipeaderan tu tiumba lan mai to padang tuo balo' lipu tumbo kulau, tondoko mali litakna pida masak karanganna, tondoko pemba siang loli pangnge'teran tida-tida tiumba di padang di tampan bonga. Tiumba pantarisan makaraengna. To diporinding daun induk, to diposapan susu landu', lan mai lili'na padang penanian, aga to tiumba lan mai padang ri Paniki. Tiumba pantaranakna, to diporugayangna padang di Mengkendek, dipokaroppo pamenanganna lili' basseadinna. To digente' to dipotampo mato'na padang di Mengkendek, dipobenteng kangke bana lili' basseadinna. Mengkara'pa padang di Palipu. Tiumba pantaranakna padang di Tongko. Panglolloanna Puang to masapa tendengna Datu Muane. Digente' tu diposawang la'te lambunna padang di Sangalla', lan lili' padang di Basselangngana, membaliang tondang kila, menggirik tiponi padang. Anggara makamban buku tang sipeaderan to siindo' basse kasalle to siambe' panda dipamalokso. Digente' basse sangribangan le'ke sangte'tekan kiru-kiru sangrambian mayang. Diong mai padang ri Bulean. Pakapana tiumba pantarisan makaraengna, pangloloanna Batara Bau. Tu tiumba lan mai padang ri Bau sangpaliliranna. Ismail. Dia mukun. Iko tolong na misenyum-senyum lendu' dami ma'lindo pulu nangko. Mato anu mapai. Pamelo to. Iya, iate kamera nanti Pak Egi la tama YouTuber, artinya dunia internasional. Jadi, itu mani tiro-tiro dia tama kamera keren tuh kamu. La dibalu ko pili ki kakumua te mani na della. Anu mani boto simpomi. Kita nih, Pak. Iya, dari Delta TV sana lah. To nenne' ditingara tuka' dimanta-manta langngan. Apa ngabung? Ngabung. Siduanan digente' dalu'na ampu lembang disari-saka didalan dalam palelean. Kumua ko sundun sanglo'enan, matarrekan sanglente' lalan, limbong dio suleng karara'na, to dingkaluan to merrapu rara' tanda tasikna. Angga to memponan ao', te diona batang dikaleta tingka tama te ada'na katongkonan, rante ada'na rante kalua', rante sangkana tandung kalonaran. Nakikua sundun sianiki' sipiro lindu, sianiki' simanta rupa la'bi. Talangan sipamatua induk, sipabano karurungan, sipamatua induk dio sangkapuran pangan, sipabano karurungan dio sangpelang barandulu. Pakosusirakanna kita torro tolino mairi' mentau mata siulang baki katang palambiran sikadende baki katang paukuran. La'birakanna te kami to rapu talangan kato memponan ao' tutuan bakan maling sanglengkoi lalan leaka sangmata kalambanan. Pannang silan sula pandan mempalayanna kilimbong dio suleng karara'ta ma'rinding pala' tasik dio suleng karara'ta ma'kulang mutaruno. La mangaku kumba mangure tanda tinaran te diona katang palambiran katang paukuran la'birakanna te mai kada sangbuku tisararan dan lako batang dikaleta sangpati kanan bisara paleta sumallang di tondok to batangka. Pakapana te diona suruman sepu kamu misa' tangan nampa kamu pemalangan palisuan rantiang tuyu. Lempang kalilinna te mai sele'na sapa di karamani. Na tamandakmo kiporinding malakolong tang manimpa'mo kipokulambu penaa. Na kukua mintu'na katang palambiran katang paukuran limbong rokko suleng karara'ta. La'biraka te diona kitikoka kilamete karampuang boyo kiponokko kimani tang situru' mabayu selle'ta. Kunisuk kimani tang sipododo-dodo sangkalamma'ta. Laki komintu'na katang palambiran katang paukuran limbong rokko suleng karara'ta sola nasang kikua da'dikka tabanni mani oba tenda takangkanani matu pe inawa. Sangadinna ke suleki oman banuanta tibaliki to dallo waka'ta. Talambi katonang padang tadete passabaran matakali. Tapatorro mellong wangi tondon nalalan tapasambali di pantidakan. Denna siupa takoupa paraya takoparaya namanda sambu batunna bintin tana karurungna. Tatontong sipassare tamatangnga na langi' nenne' la sipangloloang tamaparara'na Batara kumanenna upa' takoupa' paraya tamaparaya. Natutu mamparara'ta domai tangnga na langi'. Puang kita nantallu domai masuanggana to pawangan la ungkora'ki uai sangpindan la umpi'piki tana taksangkori-kori. Tatontong masakke mairi' madadinding sola nasang. Tontong sipopa'untuan ranu do tanete kasalle. Nenne' sirandanan manda'. Tatontong situlak bati nenne' sitande paraya susi rante allo totemo rante kula'ta rande ulangan. Lako sia bapa'na Pani, mintu'na to. Lai peti alang letter E, lai peti alang letter E, sitarru' lantang 23, 25. Tinanna Nenek Dian, sia Nenek Dian Tongko. Rampo metanda mali', tutun kaboro' lako sia bapa'na Grace. Tutun kaboro' lako sia bapa'na Grace. Katongkonan kamarintinanna Papa Dilse. Sia Papa Dilse lo' mai Tongko. Katongkonan kamarintinanna Nek Ical, rombonganna Nek Ical Depatua. Rampo metanda mali', tutun kaboro' lako to balu. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nenek Grace. Nenek Grace Tongko, rampo metanda mali', tutun kaboro' lako to balu. Sola Jeni, jomai Kalimantan, rampo metanda mali', tutun kaboro' lako to balu. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Anto. Mama Anto, Anto, mentamaki lantang nomoro 29, sarru' 32. Sitarru'na. Ini kepatua rampo ma'tangkian suru'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nek Jesi. Rombonganna Nek, rombonganna Oki Sanata, rampo metanda mali', tutun kaboro' lako Nek Nopi. Sitarru'na rombonganna Papa Tanaka. Jadi aksar di. Apa tuh? Ikan mas. Ya, bawa ini, taruh ini. Pakai. Kau kenal kamera. Lagi, aku sudah. Iyo. Thank you, Mama Den. Tandung kalonaran. Kumua mairaka te kamu bunturan mungkin. Tu'tuan la dipasalo eran tu jona te kamarintinan lan te. Iamoto rombonganna sia Ne' Ruba Patu. Tongkonan Surinding Borong Buntao, rombonganna Ne' Geldi Patua. Ne' Mika Tabang, rombonganna Mama. Randuk tise no seton, seton no, inde la, inde te pangaleo. Torro moi senga' wai cumba wai lai-laina senga' te to tondon ina lai te to labo. Tadi tiro ri kalapa tangla ta para kamata. La sikoka pamulanna, moka la sambuan lumu, mengkairing la lullungan tisik. Woi, tang tatiro raka tau, tang ta'paraka matanta. Tu mengka madatu tama te ada'na rante kalua', tu mepakalae tama te sangka'na andung massea-sea. Pada batu balo pangaloloanna to lipu tumbuk muku. Angga pantaranakna tang ditonda pangaloloanna to kaulolo. To nindo rebungan didi to nambe aparan kayu-kayu diong ballaran nampa. Ke den to salamanna, maka lima'na te mai to silenda pangimpi. Na digente' to ma'bulolong lako Salu karua ba'ba minanga. Pantaranakna ka bose mabanteng. Dio mai padang ri Mamuju. Tiumba pantaranakna. To lili'na patang penanian misa' ba'bana, angga to diporinding daun linduk diposapan kua-kua panglolloanna, sia nene' saka salle karurung, ia to sangpasse nene'ta sangkalapanda to dolota. Panglolloanna, marrang bulawanna, patendengna. Bobong langi'. Pakapana dolo dio mai randanna langi', tiumba dio mai kalean uran tunnola langi' kalua' tu mete. Unggaraga sangkederan kumam. Karton lainni raka ma'toding lan tu tangan kamu to ma'wadong. Apa kayak? Oh. Jatuh kepala. Bicara kepala. Apa kekuranganmu? Napelele to mambela naissan tu to ila tondok inang senga' ke to senga' inang laen ke to laen to laen yang gadinna senga' kombong garaganna e. Bocor. Kitole mekatabe' rokko te ada'na rante kalua', ra'danna messiman rokko te sangka'na tandung kalonaran. Pakapana diong suleng karara'na te balimbing kalua' loko tangkauranan to dipoparandena tondok dipotangdanna pangleon. Angga to dipobarana' kalando dipolamba' paonganan manda' seyo kalamba' sibarrung barana'. Angga salombe' parerung tinting paonganan balusu dirapa' to tiranduk simbolong mani' lokkon loe rara'. Tumanda' panaria tannun te garuga ampu lembang disali sangka' dirandang palelean bintin padiong ballaran nampa' tang sala suka' nataranak te rantian tuyu tang pinda ura'na. La kukua tang matangngai lalan pa te tanda madi'na to ma'rapu tallang tang sisaman mata kalambanan pa wainna pong tulak padang. Takala' papalaya massola nasang. Tatontong pamataka. Apa inde ri to kumua pura siamiki' sitiro lindo, sundun siamiki' simanta pedu' bala'bi, upu' siamiki' simamatua induk sipabannu karurungan. Angga anakna Nadian. Kayang bungsu nakenakan sola sile to barra'na polo kaindi'na. Taruk turiangna kala padang laloskan daurina te tongkonan. Kalarasa. Kumua kola susi mammo agan toko tolino mairi' tau mata. Dibaliangki' siulang katang palamiran, ditombongki' sikalende katang paukuran. Bannang siulang siulang bannang balayan, ditontong datang diulang siulang katang tidakan. Namanda' sambo batunna bintin tana karelingna. Tatontong sipassare tama tangngana langi', sipanglolloan tama pararra'na Batara. Tatontong sangkutu banne sangboki amboran, tontong digente' to sangdunduan pindan, sangtimburan gori-gori. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nenek Maria. Rombonganna keluarga almarhum Nenek Maria Patua. Tu rampo ma'rindinan tedong tongkon ma'tokonan laku. Lalang rangki alang leper de lantang nomor 14, 15. Seterusnya rombonganna anak almarhum Nek Simpo. Rombonganna anak almarhum Nek Simpo ba'tu Nek Dani. Tongkonan Sirinding Borong Buntao. Rombongan 22. Seterusnya katongkonan kamarintinanna Nek Geldi. Rombonganna Nek Geldi Pasang Batu Patua. Rombonganna Nenek Rubak. Nenek Rubak Patua. Rampo ma'tangkian suru'. Lalang angki alang leper be. Lantang nomor 26. Kipaniki Buntao. Rampo untanda sikki rara makamban untoning bulawanni buku nomor 26 sitarru' 22. Sitarru' rombonganna Rampo Langi. Lalang angki alang leper C. Sitarru'na rombonganna Indo Rika, Indo Rika Paniki Buntao, rampo ma'tangkian suru', lain deki lantang nomor 26, rombonganna Bapak Nepes, Bapak Nepes Tolikara Papua, rampo lantang nomor 29, sitarru' 32, sitarru'na rombonganna Pak Erin, Pak Erin Sorong, rampo yang batu lako Mahapani, lain deki lantang nomor 23, sitarru' 25, sitarru'na rombonganna Tandi, Tandi ba'tu Lia, sobat lako Pong Tato. Sitarru'na rombonganna Bapak Gebi, Bapak Gebi, Tabang, rampo empatu lako Pong Tato. Sitarru'na rombonganna Nenek Najia, Nenek Najia Mamasa, rampo empatu lako Tobalu. Sitarru'na rombonganna keluarga Pappan, keluarga Pappan Layu, Mamasa, rampo empatu lako Majian. Sitarru'na rombonganna Ma' Gepsi, Ma' Gepsi jomai Makassar, rampo empatu lako Pong Tato Barra. Sitarru'na rombonganna Andi Paru, rombonganna Andi Paru, jomai Polewali, rampo empatu lako Pong Tato Barra. Mintu'na to, mintu'na to la patarruki katongkonanta do alang leper E, lantang nomor 10, lantang nomor 11. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Sakti. Sakti inde Patua rampo metanda mali' tu'dun kaboro' lako Sianing Tanggu. Katongkonan kamarintinanna sia Pong Dipa. Pong Dipa Patua rampo metanda mali' tu'dun kaboro' lako Kapala Tiku. Katongkonan kamarintinanna Pong Dipa. Pong Dipa inde Patua rampo metanda mali' tu'dun kaboro' lako sia Pong Eta. Naki kola susimo sangarara tapa kantianan bulawan taki kambia santung jabatan naki kale taki kambia binti bulawan dio tongkon to batangta. Dikua tabe' bai mellong te bukai ulang miki sileng karara'ta, tapa tu mengka kaboro' pake lentekta, tati belo mana para koinan pura dipapatuangki. Denna seupa'na katongkonanta sumpulang allo lako naupu' pendaunanna. Lako kita tu ma'tangkian suru', rara buku tu rampo ma'tangkian suru'.